Ebbene benino ragazzi, siamo ritornati in questo nuovo gameplay, e questo chi è? Ah, è nero Sì, si stanno combattendo a Skyrim Diciamo stare con i ragionamenti degli NPC Comunque, dobbiamo andare su Vediamo Andiamo Salve Allora, importate le tizie da Agner Scusate ragazzi, ma mi noto che questa mod è un po' troppo bastard Ok Posso? Wow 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 Vederla di notte Senza abitanti è brutto Wow Oh, che cazzo Wow Porca Eh, scusa Andiamo No, è carino come città Cioè, non è male Ci vivrei volentieri Ci vivrei volentieri Questo chi è? Buona giornata Buona giornata Partito il mouse Aspetta Ah, ok Wow però Una figata Una figata Ma scusa, ma non c'era un viale che andava direttamente No, non c'era un viale che andava direttamente di qua Wow Guarda dove cazzo si trova l'Oial Ci devono fare tutto il giro per ammazzare l'Oial Mica che ragionamenti da guerriero Wow Aspetta, aspetta, aspetta Vai, a parte che adesso Devo entrare lì Però fammi vedere la vista Devo ammettere che le mura Per ammazzare i nemici È perfetto Devo ammettere Wow Però Ce ne vuole fare Una mod così, eh Vai Entriamo nella tenuta Allora Ah, bella entrata Cioè io mi aspettavo Siamo Zeb Scusa I troni Gli Arle non hanno più dei troni? Che sono? Vabbè No Aspetta Allora Ha mobilizzato un'armata E sta conducendo Una ricerca Che cassa è Si Ma qua Ma è così Così Ma Di sicuro io lo dico Però Scusa Potevano mettere qualche effetto Che esplodeva le mura Di una mod No Non l'hanno messo Cazzo Mi ha preferito fare tutto così E vabbè Sti cazzi Cioè Era bellissima Prima la città Adesso guarda com'è Ma stiamo scherzando Le La Ma io penso che non sia consigliato A avere una spada Visto che posso ammazzare tutti Ciao Vranello Com'è Adesso tutti gli effetti fighi sono qua Vaffanculo Chi è questo Goran Goran Ma chi è Oh cazzo Scusa Goran Non volevo Uh Cazzo Sì Goran Mi devi scusare Pensavo che fossi un bandito Cioè Scusate Gli mettete lì Gli stessi vestiti Adesso che bisogna fare Quindi Ovviamente Guarderemo sopra le mura No Le grandissime Mura No What the fuck What the fuck Che figo Eeeh Loyale che si sporca le mani Voglio dire i piedi I piedi Vabbè comunque Andiamo avanti Porca puttana Sono forti sti banditi Tiè Vaffanculo Dio mio Ok No Direi che qua No Qua no Gliarla che devo fa' Dobbiamo muoverci Si è buggato il gioco Ah no Quindi Eh Si Fate spazio Fate spazio Fate strada Fate strada Dove sono le cripte Questa è la cripta No E' un croggio Oh Eeeh Di qua Di qua Yes Ma dai Dai ma che cazzo Dai a metterci qualcosa di più figo Che sempre che mi lamento ragazzi Cioè Proprio una cosa Cos'è Niente Sempre che mi lamento Cioè Proprio una roba Peggio di zebbe Devo stare in questo gioco Ragazzi Oddio Oddio Quindi Wow che bell'effetto Comunque Va? Di qua Forse E' peccato che stanno davanti a noi Ok Allora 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 Aspetta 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 Dammi una torcia Va bene Andiamo Oro Così Che cavolo Però non mi fermo adesso Cercare dell'oro Perché è inutile Però Ricco Oh Culo Voi Che cazzo Che cazzo Oh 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 Stai calmo Stai calmo Vole prima io Madonna Che brutta morte Però va bene Andiamo Oh Come l'arco Qua l'arco ci sta ragazzi Cioè Mi mettono posti così Per forza l'arco Bisogna utilizzare Zitto Vai sporcati le mani Te Yarl mio C'è un ogliare Dovrebbe stare dietro Lui Ma guarda Andiamo a spostarmelo Oddio mio Te incazzare Mi fai incazzare Cazzo Frecce d'evano Andiamo qua Frecce d'evano Oro Frecce D'evano Oro E Niente Boh Bene Andiamo di qua Direi Però Di riprendere la torcia Car L'ho già aperta Va bene Io che Sono troppo avventato Sulle cose Però va bene Mouse che parte A cazzo Ma che cazzo è sta crypt Ma che cazzo è sta E chi cazzo è tu? E' qua che c'è Quindi? Non ho capito perché Cosa Va bene Vai Prende fuoco Banditi a random Così Mi ha rotto il cazzo dopo un po' Eh Ma cazzo Ho fatto l'olio? Oh Eh vabbè dai Questa è una città di merda Vai Un'ottimo era arrasato quello Però vabbè Ehm Continuiamo Bene Quindi? Fa ancora una toccia e riesce ad illuminare tutto questo Mi cazzo ti dice Oh ma vabbè ma buttati con me Non rompere il cazzo Vabbè va Jumpa Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.